Hello all. Today we are going to look into the translation of a poem called Malaipadukadaam, which is the last of the anthology named Patthupaatu. If you will remember, Pattu means 10 and Paatu means song. Patthupaatu is one of the anthologies in Ancient Sangam Tamil Literature. And Malaipadukadaam is a poem with 583 lines written by Iranniyamuttattu Perungundur Perumkaushikanar. Now, the details of the poet are not much known since we have no records of the same. But from his name, we can understand that he belonged to a region named Iranniyamuttam and a smaller region in it called Perungundur. And with certain details available in the text itself, experts have placed the text to 210 of the classical era. Now, the word Malaipadukadaam can be split into two, Malai and Padukadaam. Malai means mountain and Padukadaam can either be interpreted as the sound that falls or the sound that spreads. So, we are going to deal with some sort of sound which can be heard on the mountains. Now, the poem is full of similes, metaphors, comparisons, onomatopic words, and it gives a very detailed description of the hilly region named Naviram. The Naviram Hills is actually placed in a place called Chengama, which is the modern Chengam district in Tiruvannamalai of southern India. And the poem talks about the people on Naviram Hills, their practices, their environment, the lifestyle, and especially the king who ruled the entire kingdom, King Nannan II. The poem is in the form of a dramatic monologue, where dramatic monologue means one person narrates the entire poem, and we have one or more passive listeners who do not utter a single word throughout the poem. The poem runs to around 583 lines and is split into small parts which give us various observations made by the poet himself. With that, we are going to start our journey with the introduction of somebody who is going to be introduced by the poet himself. கூத்தர் பலவகை இசைக்கருவிகளை பையிலிட்டு எடுத்து செல்லுதல். திருமலை தலையிய இருள் நிற விசும்பி விண்ணதிர் இமிழிசை கடுப்ப பண்ணமைத்து தின்வார் விசித்தமுளவோடு ஆகுளி நுண்ணுருக்கு உற்ற விலங்கு அடற்பாண்டில் மின்னிரும் பீலி அணித்தலை கோட்டோடு கண்ணிடை விடுத்த களிற்று உயிர் தூம்பின் இழிப்பயிரிமுறும் குறும்பரம் தூம்போடு விழிப்பது கவரும் தீக்குழல் தூ இதை நடுவு நின்று இசைக்கும் அரிக்குரல் தட்டை கடிகவர் போலிக்கும் வல்வாய் எலரி நொடிதரு பாணிய பதலையும் பிறவும் கார்கோள் பலவின் காய்துணர் கடுப்ப நேர் சீர் சுருக்கி காய கலப்பயிர். Bags of instruments packed. Rains brought down from darkened clouds that boom loud as thunder a war drum sounds, accompanying their songs as a palm drum joins it too, with the best of molten metal-made cymbals with a long shimmering plumage tied to it, the grand lute. Much like a trumpeting trunk of an elephant, the long cornet, the exotic-sounding finer oxen horn, the sweet flute that sings with the singer, perfect low-noted croaky slapsticks, the double-headed drum with its sharp, strong beats, beautiful-sounding twin drums, more bags finely balanced over artist shoulders like ripened jackfruits clustered on a tree. Here, the poet observes a group of musicians who are on their way to meet King Nannan. Our poet has already met the king. He is loaded with a lot of gifts and he happens to meet the musical troupe headed by a chief. To the poet, the troupe looks like a clustered jackfruit trees. Why? Because they are carrying so many bags full of musical instruments. What are the instruments that they have? Well, they have the mulavu, which is the war drum. They have an aguli, which is somewhat similar to a damru, but slightly elongated palm drum. They have pandal, which are big brass cymbals. They have the grand lute, the kotuvadyam, which is similar to veena, but the kotuvadyam has 2 resin guards. They also have the long cornet, uir thumbu,
which is very much similarly shaped to that of the trunk of an elephant. They also have small horns which are made out of the horns of oxen. They have different shapes and sizes of flutes. And they have croaky slapsticks. Slapsticks are flattened bamboo sticks that produces sounds as if frogs are croaking. They also have double-headed drums, and they have twin drums which are similar to the modern tabla. All these are carried by them over their shoulders, and so they resemble slender jackfruit trees which are overloaded with big, huge jackfruits. அவர்கள் கடந்து வந்த மலை வழி. கடுகளித்து எழுந்த கண்ணகல் சிலம்பின் படுத்து வைத்தன்ன பாறை மருங்கின் எடுத்து நிறுத்தன்ன விட்டரும் சிறுநெறி தொடுத்த வாளியர் துணைப்புணர் காணவர் இடுக்கண் செய்யாது இயங்குனர் இயக்கும் அடுக்கல் மீமிசை அருப்பம் பேணாது இடிசுரம் நிவப்பின் இயவு கொண்டு ஒழுகி. The planned mountain trail. They strut sand squams and mines along a preset abyss laid with boulders, so narrow, so like a set full of nut trees, where married forest clan wait with arrows, no trouble caused for the only guide, through the mountains with no threats, down those broken stony paths. So we are introduced to the first trail that they are going to take uphill. The poet says that the path that they're going to take forward will be bordered with beautifully laid boulders. It will look as if it's a set. It's presets, already set. And there will be a lot of nut trees. And he also says, if one notices very closely, amidst the trees, they can see the tribesmen waiting with loaded arrows. But he assures the musical troupe that they need not worry at all. They can simply move forward because the tribesmen will not cause them any harm. They are simply there to guide and protect them. பேரியாழின் இயல்பு. தொடித்திரிவு அன்ன தொண்டு படத்திவவின் கடிப்பகை அனைத்தும் கேள்வி போகா குரலோர்த்து தொடுத்த சுகிர்பரி நரம்பின் நரலை தீர உரிய வரகின் குரல் வார்த்து அன்ன நுண்துளை இரி சிலம்பு அமை பத்தல் பசையோடு சேர்த்தி இலங்கு துளை செறிய ஆணி முடுக்கி புவது புனைந்த வெள்கையாப்பு அமைத்து புதுவது போர்த்த பொன்போல் பச்சை வதுவை நாரும் வண்டு கமழ் ஐம்பால் மடந்தை மாண்ட நுடங்கு எழில் ஆகத்து அடங்கு மயிரொழுகிய அவாய் கடுப்ப அகடு சேர்ப்பு பொருந்தி அளவினில் திரியாது கவடு பட கவை சென்று வாங்க உந்தி நுணங்கு அறம் நுவரிய நுண்ணீர் மாமை கழகனி அன்ன கதழ்ந்து கிளருருவின் வளர்ந்து ஏந்து மறுப்பின் வள்ளுயிர் பேரியாழ். The large lute. Like bangles of different sizes, the 9 frets of the lyre set sans a place for an iot of error. Tuned to pitch perfection, those shiny tight strings, like the flawlessly placed long millet grains. In clusters along tiny rows of holes, the resounding bowl glued to the bridge, nails screwed fittingly into the holes, the bridge so new made of ivory tusk, covered in tan new leather like bees buzzing around the braided bride's hair. Beautiful curvaceous bosoms that bear her lush hair which flows down her delicate stomach that's akin to her slender lead split unfathomed veil. The segments bent, doomed with sound vents made by grinding and sawing to finish, shined and polished to luster like Corinda's, the loud-sounding large lute. Here, the poet gives us a detailed description about the large lute that is carried by the musicians. Well, the lute is similar to veena. While a veena has one resonant guard and a pear-shaped drum on the other end, a lute has 2 resonant guards which are spherical in shape. The 2 resonant drums are connected by a bridge, and in this case, the bridge is made of ivory. Ivory is, of course, the tusk of an elephant. And both the guards are covered with newly tanned leather. The entire lute has tinges of green painted all over it. And the strings are very shiny because they are also new. The screws are also very new. They're all very shiny. And at one end of the lute, we find peacock feathers tied to them.
And the poet says that lute produces the most beautiful, loud, deep, and resonating sound of all the instruments. பாணரும் விரலியும் சூழ இருந்து கூத்தர் தலைவனை அழைத்தல். அமைவர பண்ணி அருள் நெறி தெரியாது இசைப்பெரு திருவின் வேந்து அவை ஏற்ப துறைபல முற்றிய பைத்தீர் பாணரோடு உயர்ந்து ஓங்கு பெருமலை ஊன்று இன்று ஏறலின் மதம் தபுங் யமலி நாவின் அன்ன துளங்கு இயல் மெலிந்த கல்பொரு சீரடி கணம் கோள் தோகையின் கதுப்பு இகுத்தா செய்யி விலங்கு மலைத்து அமர்ந்து சே அரி நாட்டத்து இலங்கு வளை விரலியர் நின் புறம் சுற்ற கயம்புக்கு அன்ன பயம்படு தன்னிழல் புனல் கால் கழிய மணல்வார் புறவின் புலம்பு விட்டிருந்த புனிரியில் காட்சி கலம்பெரு கண்ணுளர் ஒக்கல் தலைவா. The huddle with the leader of the musical troupe. Perfected orchestration with no differing notes, impeccable tones suitable for the royals. With impoverished bards rich in symphony, climbing atop the lofty mountain, fatigued like a dog's tongue, delicate feet torn by jagged pebbles, songstresses' tresses heavy like peacock plumes, their scarlet gaze no better than a tired doe. The bright bangles of the songstresses, like buns around ponds with cool shades, in forests corroded by rapid river waters, seem eased by the absence of infants. O affluent chief of the insolvent bards. Here, the poet is beginning to talk to the chief of the musical troupe. He notices various things about the musical troupe. They seem very poor, but he can understand that they're extremely talented and rich in terms of talents. The women in the troupe are very frail, thin, weak-looking, and they are sweating profusely. And he compares their fatigue to that of a dog that is gasping for breath after running for a long time. He notices that the women have no kids with them. In one way, they are relieved. Another way, he can understand that their minds are wavering back to the kids back at home. And they are sweating profusely. The sweat travels down their arm and forms small ponds, as if their bangles are guarding their sweat. நன்னனை அடைந்தால் நல்ல பயன் பெறுவீர். தூமலர் துவன்றிய கரைபுறு நிவப்பின் மீவிசை நல் யாரு கடல் படர்ந்தா அங்கு யாம் அவன் நின்றும் வருதும் நீ இரும் கனிபொழிகானம் கிளையொடு ஊனிய துணைப்பறை நிவக்கும் புள்ளினமான புனைத்தார் பொலிந்து வண்டுபடு மார்பின் வனைப்புனை எழில்முலை வாங்கு அமை திரள் தோள் மலர்போல் மழைக்கண் மங்கையர் கணவன் முனைப்பால் படுக்கும் துன்னரும்பு துப்பின் இசை நுவல் வித்தின் நசையேர் உழவர்க்கு புது நிறை வந்த புனலம் சாயல் மதிமாறு ஓரா நன்று உணர் சூழ்ச்சி வில்நவில் தடக்கை மேவரும் பெரும்பூன் நன்னன் சேய் நன்னன் படர்ந்த கொள்கையோடு புள்ளினர் சேரீர் ஆயின் பொழுது எதிர்ந்த புள்ளினர் மன்ற வென்றா குறுதலின். Benefits of meeting King Nannan explained. Like from lofty mountains rushing down with fragrant flowers, the brimming river that meets the ocean, I come from him whom you are headed towards. To benefit from the fertile forest that has much to offer, I share. Like flocks that fly rapidly across the vast sky, to him with broad chest, garlanded with bees, buzzing flowers, husband to coy and beautiful women, with sturdy bamboo-like arms and full curved breasts, possessor of immense strength that enemies fear, to the bards who sow seeds of praise, he gushes over like waters from the fresh flood, out of pure goodwill and no doubts on talents. Large hands skilled in archery, richly bejeweled. Nannan, the son of Nannan, with high principles, afore he knows your intended arrival, good times made us meet for you to know what's ahead. Here, the poet starts talking to the chief of the musical troupe. He says that it is lucky on their part that they happen to meet a person who has already met the king. He explains that the king is extremely generous, and just by one look at the king, one can understand how valiant, how brave the king is. He's surrounded by wise ministers, and his
Wives are beautiful, shy women who reflect his personality. Saying so, the poet says that he is going to guide them on how to reach King Nannan's kingdom. கூத்தன் நன்னனை பற்றி கூறுதல். ஆற்றின் அளவும் அசையும் நல்புலமும் வீறுவளம் சுரக்கும் அவன் நாடுபடுவல் சீம் மலையும் சோலையும் மாபுகல் காணமும் தொலையா நல்லிசை உலகமுடு நிற்ப பலர்புறம் கண்டவர் அருகலம் தரையே புலவோர்க்கு சுரக்கும் அவன் ஈகை மாறியும் இகழ் நேர்பிணிக்கும் ஆற்றலும் புகழுனர்க்கு அரசு முழுது கொடுப்பின் அமரா நோக்கமோடு தூதுளி பொழிந்து பொய்யாவானின் பியாது சுரக்கும் அவன் நாள் மகிழ் இருக்கையும் நல்லோர் குழிய நானவில் அவயத்து வல்லாராயினும் புறம் மறைத்து சென்றோரை சொல்லிக் காட்டி சோர்வின்றி விளக்கி நல்லிதன் இயக்கும் அவன் சுற்றத்தோழுக்கமும் நீரகம் பணிக்கும் அஞ்சுவரு கடுத்திரல் பெரிசை நவிரம் மெய்யே உரையும் காரி உண்டி கடவுளது இயற்கையும் பாயுருள் நீங்க பகல் செய்யா எழுதரும் ஞாயிறு அண்ணாவன் வசையில் சிறப்பும் மிகந்தன் ஆயினும் தெவ்வர் தேயேம் நுகம்பட கடந்து நூலில் ஆட்டி புரைத்தோல் வரைப்பின் வேள்நிழல் புலவோர்க்கு கொடைக்கடன் இருத்த அவன் தொல்லோர் வரவும் இறை தேர்ந்து இவரும் கொடுதாள் முதலையோடு திரைப்படக் குளிந்த கல்லகள் கிடங்கின் வரைப்புரை நிவப்பின் வான் தொயிஞ்சி ஊரை செல வெறுத்த அவன் மோதூர் மாலையும் கேள் இனி வேளை நீ முன்னிய திசையே. The poet's description of Nannan. The range of rivers extend of farms, the prosperity of families, food produced by the kingdom. Hills and groves and jungles and animals all sing his untainted fame to stay till the world ends. The riches he won by sending enemies scampering, the gifts he showers on poets and artists, his immeasurable control over his enemies that does not stop his compassion towards talents. He rains benevolence like never-failing purest rainforest, his unselfish court that spreads content, the venture amidst the wise with scholarly tongues, aiding those who need a pat, hiding their disability, elucidating again with no grudge. Such fine people swarm around him, with fierce bravery making waters tremor, the fame that spreads from Naviram hilltop, like he who devoured venom forest, like the sun that never fails, to shun gloom that spreads over the earth, marched he with majesty and righteousness into the foe's arena, slew he their mammoths bold, a compassionate warrior who rewarded well, bringing undiminished praises to his clan of famished crocs with crooked webbed feet, thrashing in deep moats around the sky-high fortress, ancient kingdom that sings his praise. I am to recount, or do lend your ears. The poet says that he is going to describe the king, his kingdom, and the way that they are going to take forward. And so he asks the chief to lend his ears, listen to him. He explains that they are going to cross several rivers, farms, and they're going to witness how prosperous King Nannan's kingdom is. He also hints that they are going to meet a lot of tribes people who are extremely friendly and hospitable. He says that the king is known for his generosity, and so the people are equally generous. His generosity is compared to the ever-flowing waters of the rivers from the hilltop. And if we recollect, the hill's name is Naviram. And he mentions that there is a temple on the hilltop which is dedicated to Lord Shiva. The line, like he who devoured venom forest, suggests that the temple is Lord Shiva's. And the poet also gives us certain details about how brave the king was in several battlefields and how he vanquished all his enemies with his valiant fighting. And he describes the fort of King Nannan as a very tall one surrounded by a deep moat full of crocodiles. வழியினது நன்மையின் அளவு கூறுதல். மிகுவளம் பழனிய யானர் வைப்பின் புதுவது வந்தன்று இது அதன் பண்பே. வானம் மின்னு வசிவு பொழிய ஆனது இட்டையெல்லாம் பெட்டாங்கு விளைய பெயலொடு வைகிய வியல் கண் இரு புனத்து அகலிரு விசும்பின் ஆ அல் போல.
The way you journey to meet the monarch is strewn with prospered towns with high ranks, and you, yet antique in cordiality, one so fertile with constant showers that sprouts as soon as sown, soaked by rain in the thickest groves, like the Pleiades in the dark white skies. So we have started our journey, and the poet starts his description of the way that is going to lead them towards King Nannan's kingdom. He says that all the villages that they're going to meet forward are very rich in terms of hospitality. They're very kind people and they have different kinds of plants all through the way. Certain plants remind the poet of constellations on the white dark sky. And he mentions the Pleiades. Pleiades or the seven sisters. They are a group of stars that are found on the sky. வாலிதின் விரிந்த புன்கொடி முசுண்டை நீலத்து அன்ன விதை புனமருங்கின் மகுளிப்பாயாது மலித்துளித்தளாலின் ஆகலத்து அன்ன நிறை சுனை புறவின் கவ்வை போகிய கருகாய் பிடியேள் நெய்கொள ஒழுகின பல்கவர் ஈரியெண் பொய்பொரு கையமுனி முயங்கு கை கடுப்ப கொய்பதமுற்றன குலவு குரல் ஏனல் விளை தயிர் பதிர்வின் வி உக்கு இருவிதொரும் குளிர்புரை கொடுகாய் கொண்டன அவரை மேதி அன்ன கல் பிறங்கியவின் வாதி கை அன்ன கவை கதிர் இறைஞ்சி இரும்பு கவர் உற்றன பெரும் புனவரகே பால் வார்ப்பு கிழியி பல்கவர் வழிபோழ்ப்பு வாலிதின் விளைந்தன ஐவனம் வெள்நெல். Extensive creeper of the bindweed with its pale flowers, leaves spread like sapphires in the seeded land, uninfected green wet by ample rains, brimming springs and lakes spilling like full pots, mellowed black sesame handful with 7 in one pot, one shot branched into many, like tender trunks of pachyderm calves that fake fight, the millets bent ready for harvest, with tiny flowers scattered on grains like curdled milk spots, curved like sickles cucumbers, and broad beans on a trail with buffalo-like rocks, forked grain strands intertwined like courting fingers, ready by the touch of the iron sickles, the kodo millets, fully mature dripping milk blown across by breezy winds, brown and white, the paddy grown. So we are given a description of the various plants and plantations that we can find on the way to King Nannan's kingdom. There are several flowering plants, and every lake and spring that they find on the way seems to be full. They are filled with water to the brim, and this is because of the constant rains that the mountain receives, and it is evergreen. The millets that are ready for harvest remind the poet of 2 fighting young calves of elephants. And there are thickly curved cucumbers, broad beans, and kodo millets that are ready for harvest. And he also says that they're all intertwined with big rocks that resemble huge buffaloes. வேல் ஈண்டு தொழுதி இரிவுற்று என்ன காலுறு துவைப்பெண் கவிழ்கனைத்து இறைஞ்சி குறையறை வாரான் நிவப்பின் நரையுற்று ஆலைக்கு அலமுறும் தீக்களை கரும்பே புயல் புனிறு போகிய பூமலி புறவின் அவள் பதம் கொண்டன அம்பொதி தேரை தொய்யாது வித்திய துளர்படுத்துடவை ஐயவி அமன்று வெள்கால் செருவின் மையன் விரிந்தன் நீள் நறு நெய்தல் செய்யா பாவை வளர்ந்து கவின் முற்றி காயம் கொண்டன இஞ்சிமாயிருந்து வயவு பிழை முழந்தால் கடுப்ப குறிதொரும் விழுதின் வீழ்ந்தன கொழுகொடி கவலை காழ்மண்டு எகம் களிறு முகம் பாய்ந்தென்ன உள்மலர் ஒளி முகை உயர் முகம் தோய. Like tall defeated spear-handed soldiers bowed low on the winds whiplash sounds, uncompromised height and steady to cut, millwards ready the sweetest canes, left for the rains in forests deep, full-bloomed blossoms, bamboo rice clustered to its flattened stage, fields weeded, sands plowing through, mustards pale on white stubbles in the fields, as a wide and shaded eye, bloomed nymphea fragrantly, shapely like pretty maidens, mature tubes of spicy hard dented ginger,
fit to be powdered tubulars like the bulged knees of a she-elephant, grown out of their pits and size thickly creeping yams, like curved sharp gourds that control the mammoths, the blooms tipped with their butt kissing the earth. Boulders bordering plantain groves with sweet, soft, ripened fruits, rustling bamboo and its scattered seeds, trees a bit beyond seasons, knocked by winds from its tree black plums. We are given more description about the various plants we have on the way. Like we have bamboo rice, there are mustard flowers, and they also have ginger, and the poet funnily compares the curved ginger to that of body of a beautiful woman. And there are huge yams. Those yams resemble huge feet of elephants. There are also plantain groves, rustling bamboo fields. There are a lot of trees with dark black plums. Marukula olahina uru neer uyavai நூறொடு குழியின கூவை சேறு திறந்து உன்னூர் தடுத்தன தேமா புண் அறிந்து அரலை உக்கன நெடுந்தாள் ஆசினி விரலூன்று படுக்கன் ஆகுளி கடுப்ப குடிஞை இரட்டும் நெடுமலை அடுக்கத்து கீழும் மேலும் கார்வாய்த்து எதிரி சுரம் செல் கோடியர் முழவின் தூங்கி முரஞ்சு கொண்டு இறைஞ்சின அலங்கு சினை பலவே. Butterfly pea oozing sap all around, arrowroots with their flowers scattering, enslaving sweet ripe mangoes too, broken spilling huge breadfruits, sized like drums that fingers boom. On the high peaks perching owls do hoot, over and foot drenched by rains. They hang like wasted war drums on land from lowly branches bent of weights. And of course, we have a lot of butterfly pea flowers which are seen growing on thick bushes. And we have mango trees filled with ripened mangoes. And of course, huge jackfruit trees bearing drum-sized jackfruits that are half broken, fallen on the ground, unable to bear the weight. They have split open and the entire air is filled with the sweet smell of jackfruit. Kanavar kudi. Teen anna own segandal. Tuval kalittu. Pudumugai own settu. Ariya edutha punpura seval. Un ammayin unnadu uguttena. Nerupin annapal idalta ai. Verikalam adukum viyalare thorum. Manvil கமழும் மாமலை சாரல் தேனினர் கிழங்கினர் ஊனார் வட்டியர் சிறுகண் பன்றி பதுதுளி போக்கி பொருது தொலை யானை கோடு சீராக தூவோடு மலிந்த காய காணவர் செழுப்பல் யாணர் சிறுகுடி படினே இருபேர் ஒக்கலோடு பதம் மிக பெருகுவீர். The forest dwellers burrow. Scarlet flame lilies glowing bright, wet by rains bringing newer fleshy buds, picked by a scotched back batty kite that drops it when reality strikes. More petals dispel like scattering blaze, turning the fields like bloody battlefronts, over boulders fragrant like newlyweds on slopes, with bowls of honey and yam and freshest meat of the tiny-eyed pig skinned and cleaned, tied upon ivory poles from defeated mammoths, dwellers with meat and vegetables abundant, set foot in their burrow, and they will feast fit for a clan. We have met our first tribe, and the very entrance of the tribe's burrow is described beautifully by the poet thus. There are a lot of flame lily trees at the entrance of the burrow. And the trees have scattered their flowers all over the ground, that the entire ground looks reddish as if some battle has gone over there. And the poet wittingly says that several times eagles can be seen swooping down to pick up the flame lily petals, thinking they are pieces of flesh. But poor kites, realizing that they are mere petals, drop them at various places on the hills. So, how do the forest dwellers treat guests who arrive at their place?
there are different kinds of food that they have to offer. Well, they serve you honey, they serve you powdered yam, and the freshest of meat. What sort of meat? They hunt, kill, skin, and clean pigs that roam about the forest. They are small-eyed pigs. They are clean, and the meat is freshly cooked and served to the guests who arrive at their burrows. Then the forest dwellers also serve you with lot of vegetables fit for a king feast indeed. வழியிலுள்ள சிற்றூரில் நிகழும் விருந்து. அன்று அவன் அசையே அல் சேர்ந்து அல்கி கன்று ஏரியோள் இனர் கடும்பொடு மலைந்து சேந்த செயலை செப்பம் போக்கி அலங்கு களை நரலும் மாறிப்படுகர் சிலம்பு அடைந்து இருந்த பாக்கம் மீதி நோனா செருவின் வலம்படு நுண்தாள் மான விரல்வேள் வயிரியம் எனினே நும்மில் போல் நில்லாது புக்கு கிழவிற் போல கேளாது கேளி சேன்புலம் பகல இனிய கூறி பருவு குறை பொழிந்து நெய்க்கண் வேவையோடு குருவு கண் இரடி பொம்மல் பெருகுவீர். The feast in the village. Halt for the day, stay put at night in the place led by a road bordered with flaming red sarka trees and noisy bamboos up and down the tough roads to reach the village on the slopey part, where no foe dare withstand. Tell them you sing in praise of Velir's bravest king. Enter their son's fear, just like home, of relatives where no permission needed. With sweetest words they ease your battered selves. Fattened meat roasted in melted butter, mixed with millet rice, will you be served. Here the poet says that they can very well stay there for the night. For the forest dwellers are very hospitable, very friendly, and they will serve them with freshly cooked meat that are deep fried in ghee or molten butter and cooked millet rice accompanying the meat. And if they say that they are going to meet King Nannan, who belong to the Velir clan, they will indeed be very happy to welcome them like friendly relatives. நன்னதது மலை நாட்டில் பெரும் பொருட்கள் ஏரி தருவும் இலங்குமலை தாரமோடு வேய்பெயில் விளையுள் தேக்கள் தேரல் குறைவின்றி பருகி நரவு மகிழ்ந்து வைகரை பழம் செருக்கு உற்றனும் அனந்தல் தீர அருவி தந்த பழம் சிதை வெள்காள் வருவிசை தவிர்த்து கடமான் கொழுக்குறை முழவுமா தொலைச்சிய பை நினப்பிளவை பிணவு நாய் முடுக்கிய தடியோடு விரையி வெள்புடை கொண்ட துய்த்தலை பழனின் இன் புளி கலந்த மாமோராக களைவளர் நெல்லின் அறிவுரை ஊழ்த்து வளையமை சாரல் கமலத் துளையி நறுமலர் அணிந்த நாறு இருமுச்சி குரமகளாக்கிய வாலவிழ் வல்சி அகமலி உவகை ஆர்வமுடு அழையி மகமுறை தடுப்ப மனைதொறும் பெருகுவீர். Gifts from Nannan's hill town. With the food they serve, also served from climbing atop, sweet toddy aged in bamboo pipes for you to drink with no limits till dawn. When you still feel funny to help you sober, they serve sweet white seeds brought by the crashing cascade, chunks of meat from swift fleshy deers hunted down, minced meat of fatty hedgehogs, pinned down by she-hounds that chased and tore apart, pale-skinned fruits with their stems still tagged, sweet tamarind beaten with thick buttermilk, grains of bamboo rice cooked in pots with scalding water, slopes custard with mamaya blending fragrance, of flowers worn by she with knotted hair, women on the hill who cook white rice with bubbling joy and geniality. Neither a kid does leave you lest hunger satiated. The poet says that when they rest for the night and for few more days in the burrow, they will be served with different kinds of food items like a sweet kind of seeds that are brought down by the waterfalls from the Naviram hilltop, and they will serve them with freshly hunted deers, also freshly hunted porcupines that are hunted down by their hounds or dogs that they have, and they have unlimited supply of freshly fermented toddy. The poet wittingly again says that if they don't feel sober during the day after drinking too much of toddy,
They will be served with thick buttermilk. Buttermilk is beaten curd, and they will mix some sort of sweet tamarind to it to help you sober. They will also serve you with cooked rice, and even a small kid in the burrow will not leave you with a hungry stomach. மலைநாட்டில் நெடுநாள் தங்க வேண்டாம், சிறுசை முன்பின் குருசில் முன்னிய பரிசில் மறப்ப நீழலும் உரியர் அணையது அன்று அவன் மலைமிசை நாடே நிறைதல் குவளை கடிவி தொடினும் வரையற மகளிர் இருக்கை காணினும் உயிர் செல வெம்பி பணித்தலும் உரியர் பல நாள் நில்லாது நிலநாடு படர்மின். Do not stay there long. As a king who fought those severe battles, wait with gifts you seek. Stay not behind unmindful of him, there lies peril in the pretty countryside. Touch if you shall the water lilies blue, or find the hidden deities of the hills they revere. They shall make you quiver with a deathly fear, to make you leave and never come back. The poet gives a small warning to the musicians' troupe. He says that they can stay there for a couple of days, but not longer, because their only intention is to meet King Nannan to get a patronage from him. There are also certain difficulties in staying back in the forest dwellers' burrows. What are they? Like, if they accidentally touch flowers like water lilies, which are blue in color, he says that they are poisonous and it might harm the musician's troupe. He also says that if they accidentally happen to see some sort of god statues which are hidden away from mortal sight, it will be punishable, and the burrow dwellers will not let them leave at peace. So it is better to leave after a couple of days' stay. இரவில் செல்ல வேண்டாம், விளைப்புனம் நிகழ்த்தின் கேளல் அஞ்சி புழைதோறும் மாட்டிய இருக்கல் அறுப்பொறி உடையவாறே நள்ளிருள் அலறி விரிந்த விடியல் வைகினிர் கழிமின். Do not wander at nights. Boars that threaten full-grown fields are equipped with traps huge and unseen, shrouded with darkness those narrow paths, so stay put and leave on the first of dawn's ray. The poet once again gives certain other warnings like do not wander at nights, better stay put in one place. And he says that this is because there are several traps laid by the forest dwellers to capture wild boars or wild pigs that wander and hunt their millet fields. So what if they accidentally trod into one of such traps? It is very dangerous. So he asks them not to wander at nights, and it is better they leave at dawn. பாம்புகள் உறையும் இடத்தை கடந்து செல்லும் வகை அழிந்து பலர் வழங்கா செப்பம் துணியின் முரம்பு கண்ணுடைத்த பரல் அவல் போழ்வின் கரந்து பாம்பு ஒடுங்கும் பயம்புமார் உளவே குறிக்கொண்டு மரமம் கொட்டி நோக்கி செறித்தொழி விரலியர் கைத்தொழு பளிச்ச வரிது நெறி ஒரிஇ வலம் செய்யா களிமின். Slithering past the serpents. In those tapward untrodden path where foot not seen, in the cracks and mounds amidst broken pebbles, slimy serpents veiled in pits hide. Beware, keep watch by the trees and signs, as bangled songstresses pray with reverence. Stay to your right and away from the rugged trail. The poet gives his warning that on the way there might be snakes hiding beneath rocks, and it is best to use the main path rather than moving away from the main path. He also asked the chief to make sure that the songstresses, the female lead singers, pray reverently as they proceed so that they can avoid any dangers. கவன் கற்கள் படாமல் தப்பி செல்லும் விதம் புலந்த புனிறு போகிய புனம் சூழ் குறவர் உயர்நிலை இதனம் ஏரி கைப்புடையூ அகன்மலை இரும்பின் துவன்றிய யானை பகல்நிலை தளர்க்கும் கவனுமிழ் கடும்கல் இரும்பெதிர் ஈர்களை தத்தி கல்லென கருவிரலூகம் பார்ப்போடு இரிய உயிர் சிகு மரபின் கூற்றத்து அன்ன வரும் விசை தவிராது மரமறையா கிளிமின். Eluding the slings. Bordering the golden fields are men atop high planks, clapping their hands to shoo the pachyderms of the littler forests. The dodge crude stones of the daylight broad, slung from sturdy bamboo sticks, clung. Scamper the black-fingered baboons' babies, fleeing as one flees from death.
screen behind trunks from the speeding shots. As we proceed past the serpents that slither across the way, the poet says that the musicians' troupe would find themselves in the border of a huge field. The poet warns that there might be men guarding the fields with slings in their hands, slings or catapults. The fields are being guarded so that wandering elephants or monkeys would not destroy their crops. So the poet asks the chief of the musical troupe to be very careful while crossing the field. வழக்கும் இடங்களை கடத்தல் உறவுகளிரு கறக்கும் இடங்கரொடுங்கி இரவின் அன்ன இருள் தூங்க வரைப்பின் குமிழி சுழலும் குண்டு கயம் உடுக்கர் அகழிழிந்தன்ன காஞ்ஞாற்று நடவை வழுவு மருங்க உடைய அழா அல் ஓம்பி பருவு கொடி வளர்ந்த மதலை பற்றி துருவின் அன்ன புந்தலை மகாரோடு ஒருவிர் ஓம்பினர் களிமின். Trekking over tricky tracks. Sneaky gators capable of gobbling mammoths, deep in waiting where darkens, led by narrow tracks bordered with bubbles, whirlpools, and lagoons, along the deep jungle with deeper moths. Take care while trekking those tricky, slippery tracks. Clench those vines, entwine strong trees, hold on to those kids with woolly hair, guard each other on the go. The poet next tells us that we are going to walk in a very narrow path along the waterfall on the Naviram Hills. The waterfall falls down really deep where there are alligators, very fierce, waiting for prey. He asks the troop to be very careful because the path is extremely slippery and one fall would be fatal. He asks the chief to make sure that the troop holds on to their kits, holds on to their instruments strongly, firmly, and they can take the support of the trees or the vines nearby so that they will not slip and fall. பாசிபடி இந்த குளக்கரைகளை கடந்து செல்லுதல் அழுந்துபட்ட அலமரும் புலகு அமல் சாரல் விழுந்தோர் மாய்க்கும் குண்டு கயத்து அருகா வழும்பு கண் புதைத்த நுண்ணீர் பாசி அடிநிலை தளர்க்கும் அருப்பமும் உடைய முழுநெறி அணங்கிய நுண்கோள் வேரலோடு எருவை மென்கோள் கொண்ட நீர்களிமின். Getting past the mossy fringes, slopes with palas and buried tubers, and the swaying creepers, by the deep ponds that drown and kill, those delicate mossy fringes that lie being slippery, to make one slip, slide, fall, and tough on return. The maze-like path tangled with bamboo stalks, hold on to canes to firm your footfalls. The poet says that in order to cross the slippery, mossy path, they can make use of long sticks that can help them cross the path without any fear. He says that the entire path is intertwined with bamboo stalks and certain tubers and creepers and lot of bushes, so they have to be extra careful while treading the path. கடவுளை தொழுதல் உயர்நிலை மாக்கல் புகர்முகம் புதைய மாரியின் இகுதரும் வில் உமிழ் கடுக்கனை தாரோடு பொலிந்த வினைநவில் யானை சூழியின் பொலிந்த சுடற்பூ இளஞ்சி ஓர் யாற்றியவின் மூத்த புரிசை பராவரும் மரபின் கடவுள் காணின் துளா நிற்கழியின் அல்லது வரிது நும்மியம் தொடுதல் ஓம்புமின் மயங்கு துளி மாறி தலையும் அவன் மல்லல் வெற்பே. The prayers. The lofty mountain hides the spots where the enemy's arrows rained on the soldiers and elephants well trained like pieces of jewel the glassy ponds, and path by the river and ancient walls which hold their traditional god you find. While you pray and leave, dare not play your instruments to baffle the drizzles that constantly wet the huge mountains. And now the poet says that they might come across small shrines or temples on the way. They hold gods that are revered by the tribes people. And so he says you cannot simply pass by those temples. It is better to stop and pray for a while before proceeding. But he gives a warning. He asks them not to play any of the instruments because it might disturb the animals, birds, and the silence of the forest on the hill. So he asks them not to play their instruments, but they can pray and proceed further.
கவனமாக செல்ல அறிவுறுத்தல். அலகை அன்னவெள் வேர்பீலி கலவமஞ்ஞை கட்சியின் தளரினும் கடுப்பறை கோடியர் மகாரன்ன நெடுகளை கொம்பர் கடுவன் உகளினும் நேர்கொள் நெடுவரை நிமியின் தொடுத்த சூர்புகழ் அடுக்கத்து பிரசம் காணினும் ஏரேர் என நோக்கல் ஓம்புமின் உரித்தன்று நிறை செல்லமில் அடிநெறி மாறுபடுகுவீர். Want to be wary on the way. If you see a worn-out albino peacock dance, with plume pale as cowrie shells, or some monkeys sleep and dance on treetops, like the jubilant kids of drummers here, or big-ass chariot wheels atop the tall peaks of ranges, thou see combs of bees, look not, seek cover that sense, and there's reason staggered steps will get you lost. Now here the poet gives serious warnings. He says that on their way they might come across white peacocks dancing with its plume wide open, or they might find a troop of monkeys jumping from one branch to another, making loud noises, and they might resemble their own kids playing. Sometimes they might notice huge honeycombs hanging down from the branches or the smaller peaks that they come across. He says that it is better they not stop on the way. They should proceed further without any delay because these are signs of danger. Once we cross the path of nature, it is very difficult to manage, and hence he asks them to proceed further. இரவில் குகைகளில் தங்குதல். வரைசேர் வகுந்தின் காணத்துப்படினே கழுதின் சேனான் ஏவோடு போகி இழுதின் அன்னவால் நிலம் செருக்கி இரம் புண் கூர்ந்த நிலம் தின் மறுப்பின் நெறிக்கிட கிடந்த இரும்பிணர் எழுதின் இருள் துணிந்து அன்னையேனம் காணின் முழிகளை இழிந்த காடுபடுத்தியின் அழிப்புகை கமலாது இராயினர் மிசைந்து துகள் அற துணிந்து மணிமருள் தெள்நீர் குவளை அம்பை சுனை அசைவிட பொருகி மிகுத்து பதம் கொண்ட புருவு கொண் பொடியினர் புல்கை போகிய பந்தலை மகாரோடு அற்கு இடைக்கழிதல் ஓம்பி ஆற்றனும் இல்புக்கு அன்னகல் அலை வதிமின். Refuge in caves at night. When you take the mountain tracks, notice that slain by arrows from tall deck shot, buttery pale fat oozing out of deeply wounded chest, and those blunted tusk and thick rough neck of a boar that's darker than the dark dusk. Fire up dried bamboo stalks that do not smoke up much, skin and cook and eat it up. Crystal clear and spotless like sapphire, where lilies float on fresh as spring. Quench and rest while bundling the excess of the meat for the dainty women and their puny kids. For do not travel at night, shelter them all in those safe deep mountain caves. As a final piece of advice, the poet says that they should stop at night wherever they are. They can simply rest. They will definitely find one or two boars or wild pigs hunted down and almost dead. He says that they can very well take the meat of the pig, clean it up, cook up a fire, and cook the meat and eat for the night. He says that they should save some meat for the rest of the journey so that the women and kids in the troop can feed themselves later on. செம்மையான பாதையில் செல்லுமாறு கூறுதல். அல் சேர்ந்த அல்கி அசைதல் ஓம்பி வான் கண் விரிந்த விடியல் ஏற்று எழுந்து கான் அகப்பட்ட சினெறி கொள்மின். Watch your steps on the mountain track. Huddle and stay close together at night to rest. At the crack of dawn, when the sun opens its slumbered rays, resume with caution down the red sand road. Here the poet gives a hint. The way that they should take next is covered with red sand. So he says that they can rest for the night, and once it is dawn, they can take the red sand path. And he also says that it is better to stay together to avoid any dangers in the path. முன்னெச்சரிக்கைகள். கயம் கண்டு அன்ன அகன்பை அங்கன் மைந்து மலி சினத்த களிறு மதன் அளிக்கும் துஞ்சு மரம் கடுக்கும் மாசுனம் விளங்கி இகந்து சேன் கமழும் பூவும் உண்டோர் மறந்து அமை கல்லா பழனும் மூள் இறந்து பெரும்பயம் களியினும் மாந்தார் துண்ணார் இருகால் வீயும் பெருமரும் குளமாம் இடனும் வலனும் நினைனர் நோக்கி குறி அறிந்து அவையவை குறுகாது கழுமின் கோடு பல முறிஞ்சிய கோழி ஆலத்து
கூடியத்து அன்ன குரல் புனர்புள்ளின் நாடுகான் நனதலை மென் மெல் அகன்மின். Forewarnings. The bewitching jungles with wide-mouthed ponds have huge and fierce tuskers gobbled mercilessly by huge pythons camouflaged amidst dead trees, strewn with flowers with strangest whiffs, and fruits that drift you into oblivion. None aware of its use, touch not those blooms on long stalks, nor enter the canopy. Look to the left and right with care. Study the signals, not ignore them. Hurry towards the widespread banyan that nests those chirping tiny musical flocks, tiptoe past to the wide open space. The poet says that as they pass, they might get different smells wafting in the air. He says that these are signals not to be ignored. He says there might be dangers of any sort lurking anywhere. He specifically asks them not to drink water from a very murky looking pond, for it might be dirtied by the fallen trees, and they might find huge trunks by that pond. He says that sometimes they might not find a trunk, but they might find a python, huge snakes taking rest along the pond. So it is better they hurry away from the place and reach a wide open space with one single banyan tree holding a lot of birds. That is the safest spot. குறவரும் மயங்கும் குன்றத்தில் செய்ய வேண்டுவன மானிழல் பட்ட மரம் பயிலிரும்பின் ஞாயிறு தேரா மாக நனத்தலை தேய மருளும் அமையும் ஆயினும் இராவன் சிலையர் மாத்தேர்ப்பு கொட்கும் குறவரும் மருளும் குன்றத்து படினே அகல் கண் பாறை துவன்றி கல்லென இயங்கள் ஓம்பி நும் இயங்கள் தொடுமின். Nights that mystify the native dwellers. The smaller forests, denser with darker shades, the taller peaks untouched by the blazing sun, would befuddle directions day or night, even for the native hunters with strong bows on hand. And to the mystified dwellers on the mounds, gather those boulders, beat those pebbles, play your devices to protect yourselves. The poet specifically says that even the native dwellers on the mountain sometimes are not able to find directions on the hill. So, it is better they leave at dawn rather than travel at night. He also says that it is the safest way to stay at night in wide open spaces. And he also cautions that it is better they play their instruments to keep wild animals away from them. This is one of the best practices to protect themselves. வழிமயங்கினார்க்கு குறவர்கள் வந்து உதவி புரிதல் பாடியின் அருவி பயம் கெழுமி மிசை காடு காத்தூரையும் காணவர் உளரே நிலைத்துறை வழிய மதனளி மாக்கல் புனல்படு பூசலின் விரைந்து வல்எய்தி உண்டற்கு இனிய பழனும் கண்டோர் மலைதற்கு இனிய பூவும் காட்டி ஊறு நிரம்பிய ஆறு அவர் முந்துர நும்மென் நெஞ்சத்து அவலம் வீட இம்மென் கடும்பொடு இனியர் ஆகுவேர் அறிஞர் கூறிய மாதிரம் கைகொள்ப்பு குறியவும் நெடியவும் மூள் இழப்பு புதுவோர் நோக்கினும் பணிக்கும் நோய் கூறடுக்கத்து பலர்த்தாய வரிநிழல் அசையினர் இருப்பின் பலம் திறம் பெயர்ப்பவை கேட்குவீர் மாதோ. Forest dwellers to the aid. Along the sweet crashing cascade above live the forest protecting native dwellers. When those enter the water from safer shores, turn weak in the whirlpool a rapid hand they lend, like sweetest berry to quench one's thirst, welcome with garlands to freshen up. They lead up front on the stony paths and help you out of the distressed trek. Stay with them like one's long related. Comprehend directions as expert natives say, to pass those ups and downs and narrow paths that sends chills to parsers with just one look ahead. For if you think of resting by those blossom shades. The poet says that as they pass the wide open space, immediately they will find themselves in a narrow path along the falling waterfall. He says that that is a place where certain native dwellers live and they are extremely friendly. They will guide the musicians' troupe to the next adventure. And he says that it is better to get their advice because they know very well where to go and where not to go. He says that
Those whirlpools caused by crashing waterfalls are extremely dangerous, that one slip could be very, very fatal. And so he says, it is better to stay with them for some time, learn the way properly, and then proceed. மலையில் தோன்றும் பலவித ஒலிகளை கேட்டல். கலைத்தொடு பெரும் பழம் புன்கூர்ந்த ஊரலின் மலை முழுதும் கமழும் மாதிரம் தோணும் அருவி நுகரும் வானர மகளிர் வருவிசை தவிரோடு வாங்குப்பு குடைதோறும். When the chimp dug jackfruits ooze from their cracks, the fragrance echoes all around the mountain. The celestial dames who plunge in the cascade scoop the noisy waters in their dainty hands. We are going to be given detailed description about the various sounds that we can hear on top of the mountain as we travel. And this is the titular part of the poem, Malaipadukadaam, which is the various sounds that emit from the hilltop. So the first set of sounds that the poet tells us is the huge jackfruits that fall from the trees are broken open by small baby monkeys. And when they crack open the jackfruit, it produces a small noise, and even that is echoed on the mountain, he says. And along with the sound, the wafting smell or fragrance of the jackfruit is also spread in the air. And they might find a couple of women taking bath in the smaller ponds along the waterfalls. And when they play with the waters, their laughter is also added along with the sounds. தெரியிமிழ் கொண்ட நும்மியம் போல் இன்னிசை இலங்கை ஏந்து மறுப்பின் இனம் பிரிவுறுத்தல் விலங்கல் மீமிசை பனவை காணவர் புலம்புக்கு உண்ணும் புரிவளை பூசல் செய்யளை பள்ளி எஃகு உறும் முள்ளின். Like the crystal music that escapes your instruments, fitted with polished ivory from a strayed elephant, captured by the watchful forest dwellers guarding their fields, the noise from far caves that hold prickly thorny quilled porcupines. The next set of sound is from a wailing porcupine. He says that the wailing of a porcupine which is hiding inside the caves long away is somewhat similar to an untouched or unpolished instrument carried by the musicians. So he is being sarcastic over here. ஈத்தர விழுக்கிய காணவர் அழுகை கொடுவரி பாய்தென கொழுனர் மார்பின் நெடுவசி விழுப்புன் தனிமார் காப்பென அரல்வாழ் கூந்தல் கொடிச்சியர் பாட தலைநாள் பூத்த பொன்னினர் வேங்கை. That heard them wailing natives too, husbands braving chests wounded by crouching tigers. Have the wives as loud prayers for healing those deep gashes, songs of the wavy-haired damsels on the hill, the newest bloomed kin of flowers. The next set of sounds that we hear is that one of an anguish. Hunters who go to the forest sometimes get hurt. They might be hurt by crouching tigers, hiding behind trees or bushes. And such hurt hunters are being nursed back to health by their wives. And these wives' prayers are heard along with other sounds on the mountains. மலைமார் இடுவும் ஏமம் பூசல் கன்று அறைப்பட்ட கயத்தலை மடைப்பிடி வலிக்கு வரம்பு ஆகிய கணவன் ஓம்பில் ஒன் கேழ்வய புலி பாய்ந்த என கிளையோடு நெடுவரை இயம்பும் இடியுமிழ் தளங்குரல். Desired by the hill damsels who shout out, the grunts of a pregnant elephant cow, whose bull was out in search of food attacked by a vicious tiger, laments her loss with her thunderous roars. Next, we are given two different sounds. One is by a group of women who shout Vengai. Vengai actually refers to panther, but it also refers to kino flowers which are small and yellow in color. So, dames who live on hilltop shout Vengai, Vengai as if they are signaling for a panther in sight, but actually they are rejoicing over the fact that the kino flowers have fully bloomed. The next set of sounds that we hear is very deep, thunderous, loud, full of sorrow. That is produced by a she-elephant which is crying out loud because its mate has been killed by a tiger.
கைகோள் மறந்த கருவிரல் மந்தி அருவிடர் வீழ்ந்த தன் கல்லா பார்ப்பிற்கு முரியமே யாக்கை கிளையொடுத்துவன்றி சிறுமையுற்ற களையா பூசல் கலை கையற்ற காண்பின் நெடுவரை. The black-fingered monkey that lost her grip around her untrained kid trapped in the ravine deep joined back a troop to nibble on tender leaves with non-stop wails that hit the tallest peaks, unstopped by the male monkeys. The next set of sound described the poet is also a very sad one because he says that they might hear the wailing sound of monkeys. This is because one of the female monkeys would have lost her kid in the deep moat along the waterfall. He says that even though the monkeys would have moved on from the spot, unable to rescue the small one, the wails of the female monkeys would still ring in the air. நிலை பெய்து இட்ட மால்பு நெறியாக பெரும் பயன் தொகுத்த கொள்கொள்ளை அரும் குறும்பெறிந்த காணவர் உவகை திருந்துவேல் அன்னர்க்கு விருந்து இறை சான்மென நரவு நாள் செய்த குறவர்த்தம் பெண்டிரோடு மான்தோல் சிறுபறை கரங்க கல்லென வான்தோய் மீமிசை அயரும் குறவை நல்லெழில் நெடுத்தேர் இயவு வந்தன்ன கல்யாறு ஒலிக்கும் விடர்முழங்கு இறங்கு இசை நெடும் சுழிப்பட்ட கடுக்கண் வேளத்து. Scaling the cliff with firm bamboo ladders, scathing the giant combs dripping with honey. With glee they bring down the mighty forts for their beloved spear-handed king, worthy of the native gifts. The mountain tribal couple who made merry day along, beating loud palm drums made of deer's hide, dancing their traditional gig on those vast mounds, much like enchanting chariots they speed on roads. A wild river flows loud and clear on rocks and pebbles, the groans of wild elephants rescued from whirlpools. Now, the next set of sounds that we hear are from people who have climbed up tall cliffs to bring down honeycombs. The act of climbing up, the act of cutting the comb down and climbing down, all these are heard along with other sounds. The poet says that they might also hear the sounds produced by the celebrations that go on in the tribes people. They might be singing, they might be dancing, they might be beating their drums. So all these sounds will also be added along with other sounds heard on the mountains. He explains yet another set of sounds. He says that sometimes elephants might have slipped and fallen into the whirlpools down below. Their groans would also add to the sounds. உறவு சினம் தனித்து பெரிவெளி பிணிமார் விரவு மொழி பயிற்றும் பாகர் ஓதை ஒலிகளை தட்டை புடையுனர் புனம்தோறும் கிளிக்கடி மகளிர் விழிப்படு பூசல் இனத்தின் தீர்ந்த துளங்கைமில் நல்லேறு மலைத்தலை வந்த மறையான் கதழ் விடை மாறா மைந்தின் ஊறுபட தாக்கி கோவலர் குறவோடு ஒருங்கு இயந்த ஆர்ப்ப வள்ளிதழ் குளவியும் குறிஞ்சியும் நல்லேறு பொருவும் கல் என் கம்பலை. That are tied to posts to cool of temper, yakking of the mahouts who spoke strange tongues, to slapsticks sounds in fields to ward of fowls, peals of dames to chase the parrots off the millets, grunt of the lone wandering bull with fine hum, the speeding stag from cliffs yonder, but one another never backing off. The din of herders and natives uproars, throwing flowers and crushing the petals to pulp as they cheer the fight of fine bulls. The poet moves on and he gives explanation about more of the sounds heard on the hills. He says that sometimes when the elephants slip and fall into the whirlpools and they groan, they would be saved by mahouts who speak different languages, and their sounds would also be heard. They would sing and have slapsticks accompanying their songs, and that sound also would be heard. He also says that far away, they might even hear two bulls fighting with each other, followed by the cheers of the tribe's people. This will also add to the sound list heard on Naviram Hills. Kandal tudupin kamalpada ochi, vankol palavin sulayvilai தீப்பழம் உண்டு படமிச்சில் கால் பயன் கொள்மார் கன்று கடா உருக்கும் மகார் ஓதை மழை கண்டு அன்ன ஆலை தோறும் ஏரேரென களை கண்ணுடைக்கும் கரும்பின் ஏத்தமும்
தினை குறுமகளிர் இசைப்படு வள்ளையும் சேம்பும் மஞ்சளும் பூம்பினர் காப்போர் பன்றி பறையும் குன்றகம் சிலம்பும் என்றிய அனைத்தும் இயந்து ஒருங்கி ஈண்டி அளவும் மிசையவும் துவன்றி பலவுடன் அலகை தவிர்த்து வெள்ளரும் திறத்த மலைப்படுகடாம் மாத்திரம் இயம்ப. The rustle of the flowers against their thickly stems, the ripened jackfruits that hang low, left in half to seed again, young ones who eat the fruit and moo like little calves. Like the splatter of raindrops the mills do sound when they crush the sweet canes rapidly, the sweet-sounding song by women with mortars, those that guard the yams and turmeric tubes. From wild pigs by hitting the palm drums, nature sounds from cliffs, tops and more. In the ravines and pits and mountain peaks altogether, infinite numbers beyond wonders of nature, mount tones that ooze from directions 8. He goes on to give more of the sounds heard on the mountains, like when the flowers go against their stems, they make some rustling sound. That is also heard very clearly. And when kids play and break open jackfruits, they eat it, relish it, and they moo like little calves. That is also heard. And far away, there is a mill that is crushing sugar canes, producing sound like that of raindrops. That is also heard. And there is a song somewhere spreading in the air, sung by women who are crushing paddy. And there are also guards who are hitting the palm drums to keep wild pigs away from their yams and gingers. With all these sounds in the air, it echoes in every ravine, in every peak of the Naviram Hills. And it echoes in all 8 directions. நன்னனது மலை குருவு கண் பிணையல் கோடை மகளிர் முழவு துயில் அறியா வியலுள் ஆங்கன் விளவின் அற்று அவன் வியல் கண் வெற்பே கண்டன் என கண்டும் கேட்டும் உண்டற்கு இனிய பல பாராட்டியும் இன்னும் வருவதாக நமக்கு என தொல்முறை மரபினர் ஆகி பல்மான் செருமிகு புகழும் திருவார் மார்பன் ஒரு முறவு கருவிய பெருமலை பிற்ப இரும்பூத்து கங்கிலிய இன்குரல் விரலியர் நறுகார் அடுக்கத்து குறிஞ்சி பாடி கைத்தொழு பரவி பளிச்சினர் களிமின். The King's Mount. Those sweet dames with garlanded necks in a place where the drums don't nap, celebrations on the tall peaks, a feast for eyes and ears so good. Taste buds satiated, sweet things said, beckoned again with love like ancestral kins of ages before, who won battles and praises like the broad-chested man of the peaks brushed by clouds and lightnings. Play your lutes and let the names sing on the dark, musky mountains, the song of the hills, with palms brought together to praise him before you leave. Here the poet says that the mountain is very sweet because of the sweet people living over there. He says that they should stay over there, accept the hospitality rendered by the sweet people, and they are generous, just like their king who is equally generous. And he says that they can entertain the people or the tribes there by playing their instruments and singing a song for them, probably on the king himself. குன்றும் குகைகளும் நெருங்கிய மலைவழி மைப்படு மாமலை பனுவலின் பொங்கி கைத்தோய்வு அன்ன கார்மழை தொழுதி தூவை அன்ன துவலை துவற்றலின் தேம் தேரா கடும்பரி கடும்பொடு காய் கொண்ட நும்மியம் தொய்ப்படாமல் கூவல் அன்னவிடர் அகம்புகுமின் இருங்கல் இகுபத்து இருவரை சேராது குன்றிடம் பட்ட ஆரிடர் அழுவத்து நின்று நோக்கினும் கண்வாழ்வெளவும் மண்கனை முழவின் தலைக்கோல் கொண்டு தண்டுகாலாக தளர்தல் ஓம்பி ஊன்றினர் கழிமின் ஊறுதவ பலவே அயில் காய்ந்து அன்னக்கூர் கல்பாறை வெயில் பரந்துவோ மின்னல் இயக்கத்து கதிர் சினம் தணிந்த அமையத்து களிமின். Caved rocks and rock caves, fluffy cottony clouds brushing atop dark cliffs, joined together to wet with lush rains of steady showers and strong droplets, fall untimely and sudden lashing out from directions 8. Take cover from wetness with your kins and instruments,
Enter the rocky caves for shelter and away from the rumbling rocks that cave. Into the sorrowfully deep abyss that would blind you, dare mere looking into it. Use those drums, sticks, topped with clay, as sticks aid in walking as you tire. For there lie hurdles innumerable. There are jagged stones like white hot iron that cause you pain with piercing sun rays. Start back when the sun's rage lowers. Here, the poet says that they might suddenly be showered with the mountain rains, because on mountains we will not know when it would start raining. So he says it's better to take refuge inside caves that are nearby. He asks them not to venture near the waterfall because there is a danger of rocks falling from above. So he says it's better to take refuge with the caves. And he also says that they can use the sticks that are there to beat their drums as walking sticks, and this would help them cross the slippery paths. And he adds a word of warning. The poet says that they can rest for the day and proceed as it is evening. Now, this piece of advice is quite different from what he gave in the previous parts. He used to say that they are not supposed to travel at night, but here he says it is better to travel at night rather than day because it is a rocky area. The rocks would be burning hot from the sun rays, and so it is better to stay in one place, and later on in the evening when the sun lowers itself, they can proceed further. அரண்களும் நடுக்கற்களும் உள்ள வழிகள் உரைசெல வெறுத்த அவன் நீங்கா சுற்றமொடு புரைத்தவ உயரிய மழைமருள் பல்தோல் அரசு நிலை தளர்க்கும் அருப்பமும் உடைய பின்னி அன்ன பிணங்க அரில் நுழைதொரும் முன்னோன் வாங்கிய கடுவிசை கணைக்கோள் இன்இசை நல் யாழ் பத்தரும் வீசிப்பினி மண்ணார் முழவின் கண்ணும் ஓம்பி கைப்பினி விடா அது பைய களிமின் களிருமலைந்த அன்ன கண்கூடு துருகல் தளிப்பொழி காணும் தலைதவ பலவே ஒன்னா தெவ்வர் உழைவிடத்தார்த்தென நல்வழி கொடுத்த நானுடை மறவர் சொல்லா நல்லிசை பெயரொடு நாட்ட கல் ஏசு கவலை என்னுமிக பலவே இன்புறும் முரற்றக்கை நும் பாட்டு விருப்பாக தொன்று ஒழுகு மரபினும் மறுப்பு இகுத்து துணைமின். Bulwarks and centaurs. With his faithful troops that never leave his side, and mammothly pachyderms dark like rain clouds, the bulwarks that brought enemies to ruins in total, roads bordered with braided grass, branches brushed rapidly aside by the ones up front, may come speeding back on the lutes and harps, protect and cover them up, and mouths of drums too. Hold on and slow down as you pass. The huge dark boulders queued up like mammoths in the jungle's plenty with ever-wetting rainfalls. Those arrogant enemies abandoned by chaotic troops, those proud ones who sacrificed at the mouth of defeat, with untarnished fame planted with cenotaphs, many laid at the folk be graced with fine music and rhythmic tribute. Let your lute off of players and hurry out of there. We have crossed various forests and now we are going to enter the city, or rather the border of the city. The poet says that once they cross the narrow path and away from the waterfall, and here he says that several cenotaphs and bulwarks, that is headstones and tombstones, are placed to grace the dead ones. These are those of the soldiers who died valiantly fighting in various battlefields. The poet says that they should not disgrace the dead by simply walking away. It is better that they stop there for some time, play their instruments, and then hurry out of there. புதியவர்களுக்கு வழி தெரிய புல்லை முடிந்திட்டு செல்லுதல் பண்டு நன்கு அறியா புலம்பெயர் புதுவீர் சந்து நீவி புல் முடிந்திடுமின். Braid the reeds and lead the way. Newbies after you need guidance on the way. So braid those reeds near the fort as you clear off the place. The poet says that they might find braided reeds. Reeds are wild grasses and they would be knotted together. He says that it is not natural, but they have been knotted in that way by travelers who travel before the troop. So following tradition, they should also braid some more reeds so that people who follow them will know which way to go. நன்னனுடைய பகைவர் இருக்கும் அருநிலங்கள்
செல்லும் தேத்து பெயர் மருங்கரிமார் கல்லெறிந்தெழுதிய நல்லறை மராத்த கடவுள் ஓங்கிய காடு ஏசு கவலை ஒட்டாதகன்ற ஒன்னா தெவ்வர் சுட்டினும் பனிக்கும் சுரம் தவ பலவே தேன் பாய் கண்ணி தேர்வீசு கவிகை ஓம்பா வள்ளல் படந்திகும் எனினே மேம்பட வெறுத்த அவன் தோல் தினைமூதூர் ஆங்கனம் அற்றே நமனோர்க்கே அசைவுளி அசைய அஞ்சாதி கழுமின் புலிவுற வெறுத்ததனை வீழ்ப்பினை உள்ளி கலை நின்று விழிக்கும் காணமூள் இறந்து சிலை ஒளிவெறிய செக்கண் மறைவிடை தலை இரும்பு கதழும் நாறு கொடி புறவின் வேறு புலம் படர்ந்த ஏறு உடையினத்த வளையான் தீம்பால் மிளை சூழ் கோவலர் வளையோர் உவப்ப தருவனர் சொரிதலின் பழம்பெரு நசையோடு பதிவையின் தீர்ந்தனும் புலம்பு சேனகல புதுவிராகுவீர் பகர்விரவு நெல்லின் பலவரி அன்ன தகர்விரவு துருவை வெள்ளையொடு விரையி கல்லென கடத்த இடைக்கடலின் இறைக்கும் பல்யாடு இனம் நிறை எல்லினர் புகினே பாலும் மிதவையும் பன்னாது பெருகுவீர் தூய்மையர் அடக்கிய சேக்கை அன்ன மெய்யுரித்தியற்றிய மிதியதழ் பள்ளி துணையாக சேர்ந்த நிற்களிமின். The enduring lands of Nannan's adversaries. As you pass the headstone with names that way, laid along the Kadamba fir trees, and the God-gifted evergreen forest with fork roads that split like bitter enemies who tremble, one might lead to horrid wastelands, mention those nectar-dripping garlands of the hands that give and not hold for self, with heritage rich and ancient more than others, is present there for seekers like us. Rest and refresh, walk ahead sans fear. The one which yearns for its mate despised by tiger, the stag that bellows in the forest deep, treat with care. As the bows boom at red-eyed deers which scramble to the jungle strewn with wafting creepers, join the bulls across the grazing fields, white as conch the milking cows, and their herders, watchful, bangled herders, serve you with happiness too. For you who are away from home, filled with sorrow and yearning, sure and you, thou shalt be bartered like the paddy mow. Past the herd of sheep, rams, and fur goats, scampering sounds like the ocean's beat. If you stay at dusk when the herds leave home, they serve their rice and milk in reserve and bed you on the softest fur mats made of sheared skins of the rams. Rest by the fire and leave at dawn. The poet introduces us to the next set of tribes people that we will find in the border of the city. He says that these people are very generous, that as soon as they see you, they would invite you, they would serve you with milk freshly taken from their cows. They would see the cows, bulls and buffaloes grazing in wide fields. And just when the troop mentions that they are on their way to meet King Nannan, they would be served extra with whatever they have. But the poet gives a small word of concern. He says that they might be tired and so might want to rest for the night. But while doing so, the tribe's people will give all that they have in reserve, even milk and rice that they have kept aside for their kids would be served to the guests, and they would be asked to take rest on their softest fur mattresses. They would be made comfortable in every way. How nice. So the people are so generous. I wonder how generous the king would be. கூழியரின் உதவி. கூப்பிடு கடக்கும் கூர்நல் அம்பின் கொடுவில் கூழியர் கூவை காணில் படியோர் தேய்த்த பணிவில் ஆண்மை கொடியோள் கணவன் படர்ந்திகும் எனினே தடியும் கிழங்கும் தண்டினிற் தரியே ஓம்புனர் அல்லது உற்றுனர் இல்லை ஆங்குவியம் கொன்மின் அது அதன் பண்பே. Cooliers to the rescue. At a distance yonder with fine sharp arrows and sturdy bows shouldering cooliers in sight, tell them of your visit to the manliest king, husband of the dainty dame, for they would serve fine grubs and tubers, shield you from harm's way and never to hurt, as they lead for you to heed. That is their way. The poet introduces us to the next set of tribal people who are the cooliers. Cooliers are often tagged as cannibals or robbers, highway robbers. But actually, they are very reserved tribal people who have their own set of practices. Now, these people would be waiting along the way
arrows in hand, but the poet assures that they will not harm them. Instead, they would be very happy that these people are going to meet King Nannan, and they would serve them with freshly picked yams, potatoes, and other tubes so that they will not feel hungry on the way. நீர் அருந்தி குளித்து செல்லுதல் தேம்பட மலர்ந்த மராம் மெல்லை நரம் உம்பல் அகைத்த ஒள்முறியாவும் தளிரொடு மிடைந்த காமுறு கண்ணி திறங்கு மரனாரில் பொலிய சூடி முரம்பு கண்ணுடைந்த நடவை தன்னென உண்டனிர் ஆழி கொண்டனிர் களிமின். Drink, toss, and drift. Honey-dripping caramba bloomed in clusters, sprightly banana flowers strewn by wild mammoths, entwined tender leaves like lustful damsel, woven prettily with dried hemp fiber, on a raised land with pebbly path that leads to crystal water, in a fresh spring for you to drink, toss, and carry as you drift. The poet comes out with a piece of advice. He says that they will find fresh spring with fresh water from the rains, and this is fit for them to drink. He says that they can identify the spring by the cluster of cadamba flower trees along the bunds. He says that they can take a bath there, they can freshen themselves up, they can drink from the pond, and they should carry some of the water with them so that they can drink as and when they move ahead. புல்வேய்ந்த குடிசைகளில் புளியங்கூழும் பிறவும் பெறுதல் செவிவேங்கை பூவின் அன்ன வேய்க்குள் அரிசி மிதவை சொரிந்த சுவல் விளை நெல்லின் அவரையும் புளிக்கூழ் ஆர்க்கு இடை உழுந்த நும் வருத்தம் வீட அகலுள்ள ஆங்கன் களிமுடைந்த இயற்றிய புல்வேய் குரம்பை குடிதோறும் பெருகுவீர் பொன்னரைந்த அன்ன நுண்ணேர் அரிசி வெண்ணெறிந்து இயற்றிய மாக்கண் அமலை தன்என் உள் இழிது உள் ஈடாக பசையினர் சேப்பின் அல்கலும் பெருகுவீர் விசயம் கொளித்த பூளி அன்ன உன்னுணர் தடுத்த நுண்ணிடி நுவனை நொய்மர விறகின் எங்கிழி மாட்டி பணிசே நீங்க இனிது உடன் துஞ்சி புலரி விடியல் புல் ஓர்த்து களிமின். Tangy porridge had the thatched huts, like carmine kino flowers, the rice of bamboo cooked with tall paddy and beans, tangy porridge to ease your nocturnal journey ahead. Stay put in the wide village square with kindest people under thatched roof, golden paddy small yet pounded perfect, fine white flour balls of rice cooked with cool butter or fat with white goats, served all day if stay prolonged. Also finely sifted sugar mixed with powdered millets, strongest woods of finest trees burnt to keep warmth intact. And let you sleep, may you proceed with the morning bird's chirp. And now the poet says that what kind of food would be served by the cooliers. He says that bamboo rice is their staple food, and so cooliers would cook bamboo rice and they would serve them hot along with beans and tangy porridge. Porridge is mushy rice mixed with tamarind paste. And he also says that they're extremely kind, that they would serve them extra, something like white balls of rice, which is made of rice flour, and they will cook it with fine butter churned out of goat milk, and such rich feast would be served to them. And he says that they can stay for the night and proceed as it dawns. நன்னனது தன்பனை நாட்டின் தன்மை புல்லரை காஞ்சி புனல் பொறு புதவின் மெல்லவல் இருந்த ஊர்த்தொரும் நல்யாழ் பண்ணு பெயர்த்த அன்னகாவும் பள்ளியும் பல்நாள் நிற்பினும் சேர்ந்த நீர் செலினும் நன்பல் உடைத்த அவன் தன் பனை நாடே. Nannan's ranches. A rosewood tree is flush with flowing waters in the fields that thrive with agri-rich. Flow like notes from lute the grooves and burrows. May you halt or walk ahead past. Would you do good his rich, fine lands. Now the poet says that they would find rosewood trees as they pass, and this is yet another symbol for them to follow that they are on the right track. உழவர் செய்யும் உபகாரம் கண்புமலி பழனும் கமலத்துளையி வலையோர் தந்த இரும் சுவல் வாழை நிலையோர் இட்ட நெடுநான் தூண்டின் பிடிகை அன்செங்கண் வரால் துடிக்கண் அன்ன குறையோட விரையி
அகன்றை கண்ணி பழையர் மகளிர் எண்டு ஆடு சிறுவில் தராய் கண் வைத்த விலங்கல் அன்ன போர் முதல் தொலையி பழம் செய் விஞ்ஞர் வல்சி நல்க துளங்கு தசும்ப ஆகிய பசும்பொதி தேரல் இளம் கதிர் ஞாயிறு களங்கள் தோறும் பெருகுவே முள்ளரித்து இயற்றிய வெள்ளரிவள் சோறு வண்டு படக்கமழும் தேம்பாய் கண்ணி தின்தேர் நன்னர்க்கும் ஐநீ சான்மென கண்டோர் மருள கடும்ப உடன் அருந்தி எருது எரி களமர் ஓதையோடு நல்யாழ் மருதம் பண்ணி அசைனர் களிமின். The fostering farmers. Those ponds bordered with elephant grasses and nets of skilled fishermen who bring fine scabbards, still as they stand with lines and hooks intact to get those trunk like morels. Flesh sturdy like the drums, toddy selling fisherwomen with cassia flowers place themselves on high mounds of crabby fields. Tall blocks of hay stacked high, the farmers who sweat green forever, food and toddy from those rich sprout paddy that receives the delicate rays of sun, fine white rice cooked with boneless fish, garlands of fresh dripping with swarming bees, all fit even for the mighty king with sturdy chariots as watches gape with awe feast along. The sounds of herders who goad their bulls play sweet lute notes as you rest afore you leave. The poet says that they would find ponds bordered with wild grasses, and that is where they would meet the next set of tribe, who are fishermen. He says that the fishermen would be patiently waiting to catch fresh fish, and mostly they would find scabbards and murrels, which are varieties of fish. The poet says that they would also find the fisherwomen who are in the tribe, and they would welcome them with open arms and serve them with cooked rice and boneless fish. He says that they would be welcomed with garlands made of fresh flowers, and they would treat them as good as they treat their king. They would not let them leave unless they have their fill. We get to meet the river on the mountains of Naviram. River Seyyaru. செய்யாற்றின் கரை வழியே செல்லுதல், வெள்ளல் அறிஞர் தன்னுமை வெறி செகன் எருமை இனம்பிரி ஒருத்தல், கனை செலல் முன்பொடு கதழ்ந்து வரல் போற்றி வனைக்கலம் திகிரியின் குமிழை சுழலும் துணை செலல் தலைவாய் ஓ இறந்து வரைக்கும் காணுனர் வயா கட்கையின் செய்யாற்றின் யானர் ஒரு கரை கொண்ட நீர்களிமின். Strut along the Seyyaru banks. Dreading the drum beats of paddy watches, the red-eyed buffalo, he who wandered, will speed towards you rapid and thunderous, while those swirling eddies like giant potter wheels bubble and whirl in the fast-flowing stream's sands rest. Sweet a sight to behold and watch as you cross the greener banks of River Seyyaru. Here, the poet says that once we cross the tribal people who, if you remember, were fishermen, we would reach the banks of River Seyyaru, which flows on Naviram Hill. Here, the poet compares the speed of the River Seyyaru to a running buffalo which has wandered away from its herd. Since the hills of Naviram has rich red sand soil, the river that flows is red in color. And once again, the poet compares the red river of Seyyaru to that of the red bloodshot eyes of the raging buffalo. He says that the whirlpool created in the river as huge as the wheels of a chariot. He says that you can simply stand, watch, and enjoy the beauty of River Seyyaru, but remember to cross it because it is on the other bank that the city is placed. நன்னனது மூதூரின் இயல்பு. நிதியம் துஞ்சும் நிவந்து ஓங்கு வரைப்பின் பதியழல் அறியா பழம்குடி கெழி வியலிடம் பெறா விழுப்பெரு நியமத்து யாரு என கிடந்த தெருவின் சாறு என இகழுனர் வெறுவும் கவலை மருகின் கடலென காரென ஒலிக்கும் சும்மையொடு மலையென மழையென மாடம் ஓங்கி துணிதீர் காதலின் இனிது அமர்ந்து உறையும் பனிவார் காவின் பல்வண்டு இமிரும் நன் சேய்த்து அன்று அவன் பழ விரல் மூதூர். The archaic town of Nannan.
In those mansions ringing with opulence, those that hold residents of everlasting ancestry, those crowded, gushing market spaces, wider streets that flow like festive rivers, the folk streets that force fear, air filled with din like the oceans in rains, lofty mount like cloud brushing chateau, them with nil hate fill love in lives. Those dew dripping groves with swarming bees, it's not afar his rich and archaic town. Here the poet gives us a description of the ancient town under the kingdom of King Nannan. He says that the city is full of noise of crowded people. The streets are crowded, the streets are huge, wide, and there are tall mansions that brush the clouds. He says that when one hears the noise of the people over there, it reminds him of the sounds produced by the ocean or heavy rains. மூதூர் மக்கள் விருந்து எதிர்கொள்தல் பொருந்தா தெவ்வர் இருதலை துமிய பருந்து பட கடக்கும் உள்வாள் மறவர் கருக்கடை எஃகம் சாத்திய புதவின் அருகடி வாயில் ஐராது புகுமின் மன்றில் வதியுனர் சேன் புலம்பரி சிலர் வெல்போர் செய்யை பெருவிரலுள்ளி வந்தோர் மன்ற அழியர்தாம் என கண்டோரெல்லாம் அமர்ந்தேனிதின் நோக்கி விருந்தீரை அவரவர் எதிர்கொள்ள குறுகிய பரிபலம்பு அலைத்தனும் விருத்தம் வீடு. Amiability of the archaic town, those unbent heads of the beheaded foes, battles won with brightest swords as kites descend, door guarded with sharpest spears, enter the guarded gates sans fear or doubt, into the common grounds for those that seek gifts. From lands far away, greatly victorious with great expectations, poor souls battered yet with kind eyes they watch, every pair of arms open to accept you as guests. Serve you grand feasts, soothe your sorrows, inexplicable diminished to zilch. Here the poet says that once you cross the crowded street, we would reach the gates of the fort which are heavily guarded by King Nannan's soldier. He says that the soldiers would not stop artists like them who have come in search of patronage. He says that they would rather invite you into their homes and serve with grand feast. And with the feast, their sorrows, the tiredness out of long journey would be diminished. அரண்மனை வாயிலில் காணும் பொருள் வளம் எரிகாண்ட அன்ன பூசினை மராத்து தொழுதி போக வலிந்தாகப்பட்ட மடை நடையாமன் கையமுனி குழவி ஊமை என்கின் குடாவடி குருளை மீமிசை கொண்ட கவர்பரி கொடுதாள் வரைவாழ்வருடை வந்தலை மாநகர் அரவு குறும்பெறிந்த சிறுகன் தீர்வை அலை செறி உழுவை கோலுற வெறுத்து மடக்கண் மறையான் பெருசெவி குழவி அரக்கு விரித்தன்ன செனில மருங்கில் பரல் தவள் உடும்பின் கொடுத்தாள் ஏற்றை வரை பொலிந்தியலும் மடக்கண் மங்கியை கானம் கோழி கவர் குரல் சேவல் கானம் பலவின் முழவும் அருள் பெரும் பழம் இடி கலப்பு அன்ன நறு அடிமாவின் அடிசேறு விளைந்த தீப்பழம் தாரம் தூவல் கலித்த விவர்ணனை வளர்கொடி காய் கொண்ட நுகமருள் நாரை பருவு பழிங்க உதிர்த்த பல உரு திருமணி குருவு புலி பொருத புன்கூர் யானை முத்துடை மறுப்பின் மழுவழி மிகுதிரள் வளையுடைந்த அன்னவள் இதழ் கந்தள் நாகம் திலகம் நறுகாள் ஆரம் கருகொடி மிளகின் காய் துணர் பசுகரி திறந்து அமை விளைந்த தேக்கன் தேரல் கால்நிலை எருமை களைப்பெய் தீம் தயிர் நீல் நிற ஓரி பாய்ந்து என நெடுவரை நேமியின் செல்லும் நெய்கண் இறால் உடம்புணர்ப்பு தளியி ஆசினி அனைத்தும் குடமலை பிறந்த தன் பெரும் காவிரி கடல் மண்டு அழுவத்து கை வாய் கடுப்ப நோனா செருவின் நெடுக்கடை துவன்றி. In these lines, we are given an explanation about the yard's riches, the palace yard's riches. Groves of scarlet flaming cadamba trees, the lonely slow calf left behind by its speeding elephant group, curvy-legged cub of a dumb bear, those peak-conquering bow-legged hillbillies, burlesque rams with bludgeon heads, beady-eyed mongoose, the slayer of Slytherins, tiger-hating and rapid with buttony eyes, the delicate stags and their fan-eared fawns,
Vermilion red widespread land, crawling monitors with curvy limbs strewn on pebbles, competing with mountainous beauty, the dazzling peacocks, forest chicks wooing crowing roosters, huge drum-like jackfruits from the jungles, like sweetest of sugar, those ripe tender mangoes, green stalky tender creepers studded with buds, like poles balanced, those yolk-like arrowroots, fragrant camphor crystals scattered like sparkling gems, pearl-studded tusks of tuskers, slain by crouching wild big cats, like conches broken with heaving strength, the thickly petals of glory lilies, laurels and beet trees, sandal too, garlanded by green clustered peppers, sweet toddy fermented right in bamboo flowers, thick curds of herded buffaloes stored in bamboo pipes. Shades of blue spread mountainous peaks with combs huge as chariot wheels, pounds of breadfruit strewn genesis of Kaveri that branches out and flows to the depth of oceans. Paths impossible for the foes to find, the tall gate that stands out there. Here, the poet says that the yard is incredible with lot of trees and variety of animals found in it. He says that the troop will find groves of flaming red kadamba trees, sweet smelling jackfruit trees, and with ripened mangoes, mango trees, and fragrant camphor trees as well. He says that they shouldn't be surprised to see bears and elephants strutting around freely. He says that they also will find peacocks and flaming lizards on the yard, and it would be a wonderful sight to behold. Along with that, he says that there are a lot of exotic trees as well, something like beech trees, laurel trees, sandalwood trees, and all these add beauty to the palace yard. And these trees would carry long bamboo flasks. The poet says that these flasks hold sweetened toddy and thick curd from buffalo milk. He says that these are traditional items of King Nannan's land. So after a long adventurous trek, we have finally reached the palace of King Nannan. And as we wait in the courtyard along with our musicians, we shall hear what the poet has to say. விரலியர் நன்னனை போற்றுதல் வானத்து அன்ன வளமலி யானை தாது ஏறு ததைந்த முற்றமுன்னி மழையெதிர்படு கண் முழவு கண் இகுப்ப களை வளர் தூம்பின் கண் இடம் இமிர மருதம் பண்ணிய கரும் கோட்டு சீரியாள் நரம்பு மீதிருவாது உடன் புணர்ந்தோன்றி கடவது அறிந்த இன்குரல் விரலியர் தொன்று ஒழுகு மரபின் தம் இயல்பு வாழாது அரும் திரள் கடவுள் பழிச்சிய பின்னரை. And let the ladies sing. Clouds that drift like huge tuskers reach the yard coated with dried mammoth droppings, beat those drums like roaring rain clouds, blare those bamboo longhorns, mountain tonal black stem lute, voices in tune, not over the strings. Let the ladies chorus in unison, but tradition post their prayers. The poet asks the troop to start singing as soon as they reach the courtyard. He says that their drums should sound as loud as the thunder, and the song of the female singers should be in unison and not out of tune. நன்னனை போற்றுதல் விருந்தின் பாணி கழிப்பி நீள்மொழி குன்றா நல்லல் இசை சென்றோர் உம்பல் இன்று இவன் செல்லாது உலகமொடு நிற்ப இடை தெரிந்து உணரும் பெரியோர் மாய்ந்து என கொடைக்கடன் இருத்த செம்மலோ என வென்றி பல் புகழ் விரலோடு ஏத்தி சென்றது நொடியவும் விடா நசைதர. Hail Nannan. Sing song afresh unheard, O scion of everlasting truth and undiminishing fame. May thou fame last till the earth breathe its last. The wise ones who foresaw knew passed away, passing generous traits and duties abound to thou. Praise him with words of victory and fame, and such that they last etched in his mind, and let you stay to benefit his generosity. The poet gives a suggestion to the troop that they should sing new songs. Probably they should sing in praise of King Nannan's virtues.
He suggests few lines like his fame would last forever and his ancestors were generous and so is he, and so on. He says that if they sing something like that, he would be really very pleased and would let them stay there for a longer time. Nannan கூறும் முகமன் உரை வந்தது சாலும் வருத்தமும் பெரிது என. King replies, delighted you reach crossing great hitches and sorrows. The poet says how the King Nannan would react to the song of the troop. He says that the king would reply that he is very happy they have reached the palace after crossing great dangers. நாளோலக்கத்துக்கு அழைத்து செல்லுதல். பொறுமுரண் எதிரிய வயவரோடு பொலிந்து திருநகர் முற்றம் அணுகல் வேண்டி கல் என் ஒரு கல் நல் வலத்தீரி. The king's congregation. Splendid yards with awaiting warriors, the capital's yard you will enter, amidst council of ministers and advisers din. Here he gives a short description about the courtyard of King Nannan. He says that the courtyard would be filled with warriors or soldiers who are guarding the palace, and there would be a lot of courtiers discussing among themselves, creating a lot of noise. நன்னனது குளிர்ந்த நோக்கம். உயர்ந்த கட்டில் உரும்பில் சுற்றத்து அகன்று தாயத்து அஹ்கிய நுட்பத்து இளம் என மலர்ந்த கையராகி தம்பெயர் தம்மொடு கொண்டனர் மாய்ந்தோர் நெடுவரை இழிதரு நீத்தம் சால் அருவி கடுவரல் கழுளி கட்கு இன்சேயாற்று. வடுவாள் எக்கர் மணலினும் பலரே அதனால் புகழொடும் களிகனம் வரைந்த நாளென பரந்த இடம் கொடுக்கும் விசும்பு தோய் உள்ளமோடு நயந்தனிர் சென்று நம்மினும் தான் பெரிது உவந்த உள்ளமோடு அமர்ந்தினிது நோக்கி. The king's dazzling gaze. With brimming royalty sans cruelty, those ministers with wisdom unmatched, those selfless martyrs with open hands, who only took their fame to last. The cascade that flows down the mounts, the flooding water of Seyare, soothing to sight, dunes outnumbering in marks that of sands. May the days you live be filled with fame, with charitable heart, with notions sky high. Get your desires filled with happiness abundant. Sit back and watch with delight. He asks the troop to just relax during the stay with King Nannan. He says that the life in the palace would really soothe them after their long trek, very tedious journey towards the kingdom of King Nannan. நன்னனது கொடை சிறப்பு. இழைமருங்கு அறியா நுழைநூல் கலிங்கம் எள் அறு சிறப்பின் வெள்ளரை கொளி முடுவல் தந்த பைனினம் தடியோடு நெடுவெண் நெல்லின் அரிசி முட்டாது தலைநாள் அன்ன புகழோடு வழி சிறந்து பல நாள் நிற்பும் பெருகுவீர் நில்லாது சில்வேம் தில்லையம் தொல்பதி பெயர்ந்து எனமெல் என கூறி விடுப்பின் நம்முள் தலைவன் தாமரை மலைய விரலியர் சீர்கிழ சிறப்பின் விளங்கு இளையணிய நீர் இயக்க அன்னநிறை செலல் நெடுத்தேர் வாரிக்கொள்ளா வரைமருள் வேளம் கரங்கு மணி துவைக்கும் ஏறு உடை பேருநிறை புலம்படை பொலிந்த கொய் சுவல் புரவி நிலம் தின கிடந்த நிதியமொடு அனைத்தும் இளம்படு புலவர் ஏற்ற கை நிறைய களம் பெய கவிழ்ந்த களல் தொடிக்கையின் வளம் பிழைப்பு அறியாது வாய்வளம் பழனி களை வளர் நவிர்த்து மீமிசை நேரேரென மழை சுரந்து அன்னை ஈகை நல்கி தலைநாள் விடுவிடுக்கும் பரிசில் மலைநீர் வென்று எழு கொடியின் தோன்றும் குன்று சூழ் இருக்கை நாடு கிழவோனே. The king's benevolence. Like the invisible stitches on a cloth, faultlessly brought down by the streamlined body, huntress bitch sturdy and strong, fatty minced meat and long grain rice unlimited, be served with care that never fades with passing days. Enough of stay, if you so say. To head back to ancestral town, to gentle message passed to him. Golden lotus for the chiefs would he give. Don the women artists with jewels plenty. Tall chariots with speed unmatched, mammoth-sized of foes defeated. Herds of bull cattle as well, golden saddle horses well groomed, and with wealth of lands to own too. And all this not quenching his zest. Poets bestowed with titles apt, filling their hands with gold danglers and dingles,
unstained riches from the tall peaks of pure Naviram Hills, where bamboos grow like showers of rain. He gifts you, not limiting as you leave, as the cascade waters flutter down like his victory flag, calling him the generous lord of the mountain ranges. The poet concludes his speech, his description, saying that the troop can stay as long as they wanted to, and they would be served with freshly hunted meat, with long grained rice, and every day they would be given a feast just like how they were served during the first day. He says that the hospitality at the palace will never diminish, and all the chief has to do is just pass on one message to the king that they are ready to leave, and the king would come rushing with a handful of gifts. He says that the king would give the chief golden lotus along with riches plenty. He would gift the ladies in the troop lot of jewels. And even then, the king would not be satisfied. He would want to give more. So he would gift the poets with lot of titles, and he would give all that is possible from his Naviram Hills. He says that the troop is indeed gifted, and it would really benefit them to meet King Nannan, for he would even go to the extent of donating his chariots, his golden saddled horses, his elephants, and more. Poet promises that the troop would not feel poverty at any point of time thereafter. It was a wonderful poem, and it was a wonderful opportunity to translate the same. Thank you so much for the support. Keep supporting. Thank you.